Matijong niphai nerkep arni porphai phli ra chitim apor malom Bokajan Sub Divisional Officer Civil asai hem along ACS Debahuti Bora pen pherangke amei kephapon. Pherangke amei kepha aputhak Bokajan LAC mate akimi LAC lakha pharo isi ra nerkep Bokajan ST LAC polling station delimitation aphrang pharo hini ra krekethom lapen polling station delimitation aphi pharo isi ra throksikep ra sirkep lapen krephli PS ke Howraghat LAC arlo parlo ponlo. Polling station delimitation det pen phli a PS pharo isi ra nerkep Bokajan ST LAC along akimi kethap ponthu a polling station lake Hirhiri Thengal LP School, Khanari LP School, Balijan DC LP School, Mongbung Govt LP School, laphli akimi PS thap ponthulo. Kadokave pharo nerkep Bokajan ST LAC along pharo hini ra kethom PS do. Draft publication kepaklang pon pharo isi ra nerkep Bokajan ST LAC along kadokave voters ke lakh isi ra suri phokep ra phli ra pharo throk ra throksikep ra throksi mate 1,54,677. Sopinso aphai lake suri throksikep ra throk ra pharo pho ra ingkoi ra isi mate 76,521. Lapen so-arlo aphai ke suri throksikep ra nerkep ra pharo isi ra phokep ra throk mate 78,156 do. Lapen claims and objection kejokji aphan Matijong achiklo suri hini ra ingkoi ra kethom niphai nerkep pen Arkoi achiklo suri hini ra ingkoi ra phli niphai nerkep an apor piponlo. Lapen final electoral roll kepaklang ponji lake Thangthang achiklo niphai nerkep arnisi pangdak ponthupo pusi pherangke amei kepha ahut pachini pon. আমাৰ as per ECI গাইডলাইনৰ মতে আমি 8/12/2023ত আমি draft ইলেক্টৰেল roll publish কৰিব লাগে আৰু একৰ্ডিংলি আজি আমি draft roll publish কৰিছোঁ বোকাজান LACৰ পৰা। আৰু আমাৰ কাইলৈৰ পৰা আমাৰ claims and objection start হ'ব। Claims and objection আমাৰ যোনসকল booth level agent আছে, তেওঁলোকেও claims and objection কৰিব পাৰিব। আৰু ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনৰ ডিছপ'জ কৰিম আমি 22/1/2024, মানে জানুৱাৰী 22 তাৰিখলৈকে, 22 তাৰিখৰ ভিতৰত আমি ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনখিনি আমি ডিছপ'জ অফ কৰিব লাগিব। যিখিনি তেওঁলোকে claims and objection ৰাখিব, সেইখিনি আমি ইয়াত আমাৰ অপাৰেটৰ্ছসকলে সেইখিনি ফৰ্মখিনি ক্লিয়াৰ কৰিব আৰু সেইটো আমি ডিছপ'জৰ টাইম আছে 22/11/2000। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.